Rabia al-Adawiya, 8e siècle, islam soufi. Adewiges d'Anvers, 13e siècle, mystique rhénane. Marguerite Porete, 13e siècle, béguine, morte en place de grève pour ses idées non orthodoxes. Lala, 14e siècle, école shivaïte de l'Inde. Thérèse d'Avila, 16e siècle, mystique catholique. Malikjan Nemati, 20e siècle, mystique kurdo-persane. Zelda, 20e siècle, tradition hassidique. Ces femmes, les siècles, la distance géographique, les différences culturelles, les langues, les religions semblent les séparer. Et pourtant, elles parlent le même langage. Et ce soir, c'est ce langage-là que nous avons voulu vous donner à entendre. Donc, vous ne saurez pas dans quel ordre seront lus les poèmes. Les noms que je vous ai donnés, c'était l'ordre chronologique. Donc, de la plus ancienne, Rabia, au 8e siècle. D'ailleurs, je dois ajouter que Rabia est vraiment la femme qui a inventé, qui a créé la notion même d'amour divin, de mystique divine, de mystique de l'amour. Et c'est quand même pas banal qu'en islam, ce soit une femme qui a inventé cette idée. En tout cas, voilà, je vous les ai donnés par ordre chronologique, parce qu'il n'y avait aucune raison de trouver un autre ordre en réalité. Mais elles ne seront pas lues dans l'ordre chronologique. Les poèmes se succéderont. Pour chacune des poétesses, il y a à peu près entre 2 et 3 poèmes. Et l'idée, c'est que, justement, vous ne cherchiez pas à vous dire « Mon Dieu, mais de qui est ce poème ?» Alors, il y en a certains que vous reconnaîtrez parce qu'ils sont très célèbres. Mais globalement, l'idée, c'est de vous faire entendre que finalement, les voix de ces femmes deviennent une chorale. Une seule et même prière qui, quelle que soit leur religion, quelle que soit leur origine, quel que soit finalement le langage dans lequel elles se sont exprimées, au fond dit la même chose. Et c'est quoi cette chose? C'est précisément leur rapport intime à la divinité qu'elles ont ressenti comme étant leur amant véritable. Et donc, c'est l'histoire de cette quête, l'histoire de ce désir, et l'histoire aussi de cette union qu'elles ont ressentie, parce qu'il y a des hauts et des bas dans la vie spirituelle, des moments de déréliction et des moments de joie. Et donc, c'est toutes ces couleurs aussi de l'âme cheminante vers son bien-aimé divin que j'ai essayé de vous faire entendre dans ces poèmes de femmes mystiques. Je voudrais ajouter que les traductions sont soit de moi, soit adaptées par moi, à l'exception des traductions des poèmes de Rabia, justement, al-Adawiya, qui sont la traduction que je n'ai certainement pas touchée, du grand poète franco-libanais Salah Stétier, à qui je voudrais dédier en fait cette soirée, parce qu'il a écrit un très beau livre sur Rabia et la mystique féminine, Rabia de feu et de larmes, et qu'il est très malade. Et donc, voilà, je voulais lui dédier en même temps cette soirée. L'autre voix, qui viendra accompagner ces voix de femmes, c'est la voix du piano de Johanna Goodale, que j'ai rencontrée en fait il y a que quelques mois, par un hasard qui n'est pas un hasard, qui est juste, en persan, le hasard, c'est un mot qui veut dire la chose qui vient se poser exactement à l'endroit où elle devait se poser. Et Johanna, au fond, je l'attendais, et voilà qu'elle est arrivée un jour dans ma vie, je l'ai écoutée jouer, elle aussi, un mélange de mystique, puisqu'elle mélangeait la musique de Bach et la musique soufie, et je me suis dit que ce serait une merveilleuse voix à ajouter à cette chorale de femmes mystiques d'Orient et d'Occident. Donc nous allons essayer d'entamer ce dialogue, ou même plutôt, je dirais, cette polyphonie, puisque moi, je ne suis que la voix qui représente des voix. La vie n'est pas courte, mais le temps est compté. C'est comme pour la rose. Il faut occuper ce temps de telle sorte que tu en profites pleinement, avec plaisir.
Je fus jadis recluse en esclavage d'une prison, quand désir m'enferma en vouloir d'affection. Là me trouva la lumière de l'ardeur du divin amour. Elle tua aussitôt mon désir, mon vouloir et mon affection, qui m'empêchait d'être prise au cœur du divin amour. Et la lumière divine m'a sortie de prison, sa noblesse m'a unie au divin vouloir d'amour. Ce don, nul homme ne le connaît, aussi longtemps qu'il sert l'une ou l'autre vertu, qu'il sent par la nature ou s'exerce en raison. Vérité le déclare à mon cœur, je suis aimée d'un seul. Elle dit que c'est sans retour qu'il m'a donné son amour. Ce dont tue ma pensée des délices de l'amour, délices qui m'exaltent et me transforment par union en la joie éternelle d'être au divin amour. Amour divin me dit qu'il est entré en moi si bien qu'il peut tout ce qu'il veut. La force qu'il m'a donnée, elle est du bien-aimé. À lui je suis vouée, et il veut que je l'aime, si bien que je l'aimerai. J'ai dit, je l'aimerai. Je mens, je n'y suis pas. Il est seul à m'aimer. Il est, je ne suis pas. Et plus rien ne m'importe, sinon tout ce qu'il veut, sinon tout ce qu'il vaut. Il est en plénitude. J'en reçois plénitude. C'est là le divin cœur de nos amours loyales. Être coupé de lui transforme l'unique seconde en milliers de jours. Et par souffrances et affres, une seule nuit se prolonge en un millier d'années. Cependant que s'écrient ceux qui illuminent l'union, le jour du couronnement, ah, qu'ils viennent! Qu'en révélant le cœur de l'union, le rideau est à la fin levé, et que la distance qui de l'ami nous éloignait se disloque et part en pièces au battement du tambour. Tambour de mort, tambour de séparation. Jusqu'à quand, rossignol, rester au jardin, dis. Jusqu'à quand, rossignol, rester au jardin, dis. Sur une branche morte, poser ton âme ainsi. La neige et les frimas ont fermé tout chemin. Tu vas mourir de froid. Retourne dans ta patrie. Ne vois-tu pas la neige posée dans le jardin? Quelle fleur espères-tu? Que fais-tu là, assis? Cherche donc la patrie de l'éternel printemps, des bourgeons et des fleurs à foison, ta patrie.
Ne cherche pas l'habit des voleurs de fortune. Ne blesse pas les cœurs qui saignent d'être ici. Cesse donc d'accabler les fous épris d'amour. Ne brûle pas les ailes des papillons de nuit. Ne revêt pas la robe des hommes au cœur de pierre. Évite la faiblesse de faire souffrir les faibles. Ivresse de l'amour éperdu du divin. Ivresse de mon âme, ô rossignol épris, comme le rossignol amoureux de la rose, posé sur une branche où le bouton fleurit. Née différente, dans quelle teinture m'a-t-on plongée? Les vents contraires me pénètrent, les roches acérées me déchirent, tous mes chants portent la même brûlure. Le cœur béant, sur quel banc de sable ma barque va-t-elle échouer? De quelle contrée suis-je venue? Par quelle route? Où aller? Par quel chemin? Qui peut me guider sur la voie de la vérité? Nulle substance dans mon souffle vide. J'ai toujours su que mon être et le tien ne faisaient qu'un. Tu es moi et je suis toi. Mais il me reste encore à connaître la fusion de ton être et du mien. Qui es-tu? Qui suis-je? Cette union intime, je ne l'ai pas encore connue. Je vis, mais sans vivre en moi-même. J'attends une vie si haute que je meurs de ne pas mourir. Que muero porque non muero. Je vis déjà hors de moi puisque je meurs d'amour. Car je vis dans le Seigneur qui m'a voulu pour lui. Quand je lui donnai mon cœur, il mit en lui cette inscription: je meurs de ne pas mourir. Que muero porque no muero. Cette toute divine prison de l'amour avec qui je vis a fait de Dieu mon captif et rendu libre mon cœur. Mais cela me fait tant pâtir de voir Dieu mon prisonnier que je meurs de ne pas mourir. Là, que longue est cette vie, et comme ils sont durs ces exils, cette prison, ces fers aussi, dans lesquels l'âme est enfermée. L'espoir seulement d'en sortir me cause douleur si cruelle que je meurs de ne pas mourir. Hélas,
que la vie est amère quand elle n'y jouit pas du Seigneur. Et si l'amour lui-même est doux, point ne l'est la longue espérance. Ôte-moi, mon Dieu, cette charge qui m'est plus lourde que l'acier, car je meurs de ne pas mourir. Je vis, mais par la seule confiance qu'un jour il me faudra mourir, puisqu'en mourant c'est la vie que m'assure mon espérance. Ô mort où l'on gagne la vie, ne tarde pas, toi que j'espère, car je meurs de ne pas mourir. Vois comme l'amour est fort, ô vie, ne me sois pas à charge. Vois, il ne me reste plus qu'à te perdre pour te gagner. Que la douce mort vienne, qu'il vienne vite ce trépas, car je meurs de ne pas mourir. Ô vie, que puis-je donner à mon Dieu qui vit en moi, si ce n'est te perdre, toi, pour mériter de te gagner? Je désire en mourant t'atteindre, puisque j'aime tant mon bien-aimé, que je meurs de ne point mourir. Que muero, porque no muero. Oh, mon cœur trop indigne, papillon de mon âme, deviens rien, que sa flamme te réduise à néant. Regarde l'éphémère qui vole vers la lumière en épousant la douleur. N'as-tu pas son courage? Amant de la beauté, il n'a rien, donne tout. Vois comme le feu l'embrasse et ses ailes s'embrasent. Et lui, le Dieu d'amour est-il moins qu'une flamme? Ta vie a tant de poids qu'elle ne vaille ton âme. Apprends de l'éphémère ce que c'est que d'aimer. Aime à en mourir, aime et deviens néant. Lentement, doucement. Quand tu auras brûlé, alors, finalement, tu seras libéré. Mais pour le papillon, brûler n'est pas s'unir, c'est se perfectionner et mourir pour mûrir. Mais toi, mon cœur indigne, tu as peur, tu recules. La souffrance t'effraie, la douleur te répugne.
Mon apaisement, ô mes frères, est dans l'isolement. Car mon aimé, pour moi, se fait toute présence. À mon amour, pour lui, je ne vois pas de substitut. Vécu au sein de la multitude, cet amour est ma dure épreuve. Où que je sois, sa beauté mes lieux de contemplation. Il est ma chair d'enseignement, la niche de mon oraison. Si de cet excès je meurs, et qu'il n'en soit guère content, mon séjour parmi les vivants n'aura été que malheur. Ô toi, médecin de mon cœur et cime de mon désir, accorde-moi l'union en toi, celle en qui l'âme cicatrise. L'âme cicatrise. Ô ma fête, ô ma vie, profuse éternité, en toi ma source, en toi mon ivre ressource. J'ai délaissé tout le créé, en espérance de m'unir à toi. C'est là la pointe de mon vœu. Pour l'amour, j'entends n'avoir que noble pensée d'amour. Lui dont la force infinie dilate mon essence, au point que je me livre toute à sa noble renaissance. Mais veux-je prendre libre délice? Il me jette en prison. À peine pensais-je reposer dans la grâce, nouvelle tempête, nouveau dessein. Quel étrange remède! Il semble que plus il m'aime, plus il m'accable. C'est grande merveille à l'entendement, qu'amour ainsi prenne et donne, et ces consolations que l'on accueille avec crainte et tremblement. Consolation et disgrâce tout ensemble. Telle est de l'amour l'étrange saveur. Quel discours lui fait justice! Poème qui défie toute mélodie. Cette heure vers laquelle je languis me garde le prix de mon amour. Désirer, errer, attendre longtemps ce printemps qui est l'amour même, nous fait mépriser la foule étrangère, perdre beaucoup, gagner infiniment. Fierté d'amour me veut si ferme en lui qu'enfin de lui je reçoive nature nouvelle et qui dépasse le sens. Mélodie qui défie tout poème. Ce chant qui dépasse toute parole, je parle du puissant amour, ne saurait se révéler au cœur froid, ni à ceux qui ont peu souffert d'aimer. Que serait-il de ce royaume? Il n'est donné qu'aux plus fiers, aux plus hardis, ceux qui ont été nourris du lait d'amour. Oui, l'invincible amour déroute l'esprit. Il est proche de qui s'égare et loin de qui le saisit. Sa paix ne laisse point de paix. Ô paix du pur amour, seul qui fait sienne sa nature boira ce lait consolateur.
car c'est par lui-même que l'on gagne l'amour. Je me suis livrée et donnée. Et tout ainsi se fit l'échange que mon bien-aimé est à moi et je suis à mon bien-aimé. Le doux chasseur tira sur moi et me laissa tout épuisée. Alors dans les bras de l'amour tomba mon âme, y demeura. Et reprenant nouvelle vie, de telle sorte fit l'échange que mon bien-aimé est à moi et je suis à mon bien-aimé. Il me lança donc une flèche imprégnée du venin d'amour et mon âme ne fit plus qu'un avec le Créateur. Lors, je ne désire autre amour puisqu'à mon Dieu je suis livrée. Oui, mon bien-aimé est à moi et je suis à mon bien-aimé. Ma coupe, mon vin et le compagnon sont trois. Et moi, que remplit l'amour, je suis la quatrième. Si de mes yeux je vois, je ne vois que pour lui. Si regardé je suis vue avec lui. Ô toi qui me blâmes, sa beauté, oui, je l'aime. Et par Dieu, mes oreilles n'ont que faire de ton blâme. Que de nuits délirantes j'ai passées, feu, tourment, et
et mes yeux se sont fait source par mes larmes. Aucune larme n'a pu remonter à sa source. Et mon union avec lui n'a pas duré. Blessé, meurtri, mon œil plus jamais ne s'apaise. Blessé, meurtri, mon œil plus jamais ne s'apaise. Penser ne vaut ici plus rien, ni œuvrer, ni parler. Amour me tire si haut par ses divins regards que je n'ai nul désir. Penser ne vaut ici plus rien, ni œuvrer, ni parler. Amour m'a fait en sa noblesse trouver les vers de ma chanson. Elle chante la pure divinité dont raison ne saurait parler. Mon cœur lui est tellement uni qu'il me fait vivre dans la joie. Le bien-aimé, en ce qu'il m'aime, me donne ici ma nourriture. Je ne veux rien lui demander, car ce serait grande malice. Je dois plutôt toute me fier en cet amour de mon amant. Ô bien-aimé, bien-aimé, aimé, tu m'as possédé en ton amour pour me donner ton grand trésor, qui est de te donner toi-même, toi, la divine bonté. Et si le cœur ne peut le dire, impur, rien vouloir le devine, lui qui si haut m'a fait monter par une union de cœur à cœur, que jamais je ne dois révéler. هم کبریتی هم چراغ، هم باغبانی هم باغ، هم بلبل و هم چهچهه، هم عطر و هم غنچه.
هم کبریتی هم چرا هم باغبانی هم باغ هم بلبل و هم چهچهه هم عطر و هم غنچه هر لحظه صد رنگ تویی هم صلح و هم جنگ تویی مظهر العجایبی حاضر و هم غایبی هر لحظه صد رنگ تویی هم صلح و هم جنگ تویی مظهر العجایبی حاضر و هم غایبی. Tu es l'allumette et la lampe, le jardinier et le jardin. Tu es rossignol, tu es chant, bouton de rose, parfum flottant. La guerre et la paix en même temps. À chaque heure et à chaque instant, tu déploies tes mille couleurs. Tu es le miroir aux merveilles, présent et absent, sans pareil, sans pareil. J'ai fleuri dans une maison de pierre, sans poids ni fond, comme une fiction étrange, comme un cyclamen sur un rocher. Jérusalem capta mon âme libre, et je me suis noyée dans la lumière, et j'ai oublié mon nom. J'ai oublié jusqu'à mon nom. Chaque rose est une île de la paix promise, de la paix éternelle. Il semble que la lumière de la rose est si proche son parfum, si proche est le silence des feuilles, si proche est cette île, si proche. Prends donc une barque et traverse la mer de feu. Ô beauté qui surpassez toutes les beautés, sans blesser, vous faites souffrir, et sans douleur, vous défaites l'amour des créatures. Ô nœud, qui unissez ainsi deux choses tant inégales, ne sais pourquoi vous déliez, puisque liés vous donnez force de tenir les mots pour des biens. Vous joignez l'être qui n'a pas de fin à l'être qui n'a pas d'être. Vous achevez, mais sans finir. Sans savoir qui aimer, vous aimez. Vous magnifiez votre néant.
mon allégresse, mon désiré, mon appui, mon compagnon, ma provende, mon pôle. Tu es de mon cœur le souffle, tu es ma toute espérance. Ô mon intime, le désir que j'ai de toi est mon viatique. Sans toi, qui est mienne vie, sans toi, qui est ma garantie, je ne me serais jamais hasardée dans l'immensité des terres. Tant de grâces à moi proposées, tant d'offrandes, que d'avantages et de présents tu m'as donnés. Ton amour, désormais mon destin, ma fortune, pour l'œil de mon cœur altéré, s'est révélé splendeur. Je n'ai d'autre que toi, qui du désert fait fleur, ô fête en moi, fermement établie. Tant que vivante je serai, de toi je ne m'éloignerai. Tu es de ma nuit le seul maître, au sein de mon intimité. Et s'il advient qu'en moi tu te complaises, alors, ô désir de mon cœur, j'exploserai de joie! Le fond de la respiration suspendue, je l'ai aperçu. La lampe étincela et je réalisais le soi. La lumière a jailli au cœur de mes ténèbres. J'ai saisi le joyau du soi et je l'ai tenu fermement. Laissant couler la lumière hors de moi. Comme la lune allait disparaître, j'ai chanté la folie de mon cœur tourmenté. Mise à nu par l'amour, j'ai crié « Je cherche la vérité, je cherche la réalité. » Le rubis du soi éveillé, je me suis absorbée et mon corps est devenu le réceptacle du divin. Je me suis épuisée à la recherche du soi. Mais qui aurait pu avoir accès à la connaissance, silencieusement lovée au creux de mon être intime? Je m'y suis coulée. Et là, j'ai découvert les coupes débordantes de nectar auxquelles peu d'êtres portent leurs lèvres. Une fois le miroir de l'esprit lavé de ses cendres, avec une clarté lucide, j'ai reconnu le soi en moi. Et lorsque je l'ai vu, en ma propre demeure, j'ai su qu'il était tout et que je n'étais rien. Rien.
que je regarde, il n'y a que toi, l'unique, sans égal, le sauveur, c'est toi. Le toit, la porte, la fenêtre, toi. En dehors de toi, rien excepté toi. En quelque forme que tu te révèles, rien n'est hors de toi. Et toi, tu es toi. C'est toi qui m'as pris la vue qui voit double. Toi qui m'as montré l'unicité. Toi. Le ciel et la terre, l'ici, l'au-delà, ô toi sans pareil, toi, tout n'est que toi. Celui qu'on désire, celui qui désire, ne sont qu'un tous deux, ils ne sont que toi. Et dans l'oraison, le but et l'orant, l'être nécessaire, tous ne sont que toi. Louange à ta gloire, gloire à ta puissance, tu es seul, disciple et maître à la fois. De quel secret voile t'es-tu entouré pour qu'à ma conscience tu restes caché, toi? De quel secret voile t'es-tu entouré pour qu'à ma conscience tu restes caché, toi?
que je sache combien de temps ça prend. On a un truc, mais je ne sais pas si on va le prendre.
Je n'ai pas pu mettre Simone Weil dans ce spectacle puisqu'il s'agissait de poète, de poétesse, et qu'elle n'est pas officiellement une poétesse. Et pourtant, elle a su contempler, elle aussi, ce vertige, en fait, de l'expérience mystique, et elle nous apprend à regarder autrement en nous-mêmes, à regarder autrement le monde et à concevoir autrement le divin. Et ce texte-là, tiré de La pesanteur et la grâce, pointe vers le silence, ce qui semble être peut-être une bonne conclusion à cette soirée. Dieu est la pure beauté. C'est la chose incompréhensible, car la beauté est sensible par essence. Parler d'une beauté non sensible, cela paraît un abus de langage à quiconque a dans l'esprit quelque exigence de rigueur, et avec raison. La beauté est toujours un miracle. Mais il y a un miracle au second degré quand une âme reçoit une impression de beauté non sensible. S'il s'agit non d'une abstraction, mais d'une impression réelle et directe, comme celle que cause un chant au moment où il se fait entendre. Tout se passe comme si, par l'effet d'une ferveur miraculeuse, il était devenu manifeste à la sensibilité elle-même que le silence n'est pas absence de son, mais une chose infiniment plus réelle que les sons. Et le siège d'une harmonie plus parfaite que la plus belle dont les sons combinés soient susceptibles. Encore y a-t-il des degrés dans le silence. Il y a un silence dans la beauté de l'univers qui est comme du bruit par rapport au silence de Dieu. Et je voudrais, malgré le fait que j'ai parlé de silence, je voudrais quand même dire un grand merci à Marie-Laure Sturm, qui a été quand même celle qui a rendu possible cette rencontre, qui m'a fait confiance, parce qu'elle ne connaissait absolument pas Johanna. Et je lui ai juste dit, j'ai rencontré une pianiste merveilleuse. Elle m'a dit, allez-y. Donc merci beaucoup Marie-Laure. Et voilà, d'avoir fait cette invitation. Et merci au Château de Mercier et à tout le monde. Merci.